Ei, Zofai channel panin ah muak kik ngei, Zomi u le nau. Tuni i thugen zom kik ni in ah, Pu Suan in ah hun hong hawm kik thei in ah, i biak Pasian hun pha hong pia ahih manin ah lungdamna gen pha kik nuam hang ei. In ah interview i neih, holimna i neih pen a masa lam teng, Pu Suan i khankhiatna, a sangkahna, i zong nu le pa innkuan kipan nasep lutna, kumpi nasep lutna khawng a kipan gen khin ta hang in ah, tun ama nasepna sung, kumpi sung a sepna, koi teng a sem a, bang sem a cih khawng a kipan in ah, Kawlgam a ding na zong Foreign Office ah a sang pen dinmun mah zong a tungto suak ahih manin ah, tua a na ama nasepna tawh kisai a khantohna ci mai ni, banban a a kahtohna teng zong a gento nuam hi hang in ah, kidong nuam hi hang in ah, Pu Suan, hun nong piak kik lungdam peuhmah ei. In ah, i ki tampi kidot ma in ah, tua na pension lak ciang ci mai ni in ah, pension lak ciang nang position, nang tavuan lian pen bang cih tua tawh pan phot zen ni in ah. Tua ciangin ah, ei mite sungah, mata hi နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးဌာန Foreign Affairs, MOFA kici ven maw. Hi Zoom ah, ahi zong hi သံတမန်, သံအမတ်, ambassador, ei mi, ei Zomi, Zomi cih ciangin ah, Kawlpau in ah Chin, Zomi khempeuh ci mai ni, Chin State tawh kisai khempeuh. Tua huam sungah, mata, i mai-ah, i pate, i pute kua teng in ah na na sem ngei uh a, bang ci uh a cih khawng, tu laitakin ah a sem kua teng om a cih khawng zong tawmkhat hong gen thei le cin ut hang ei, kipatna ding in ah. Aw. Ngai ci bangmah in ah, part one ah i kong gen bangmah in ah, kei bel Foreign Office ah lai at neu tawh lut, 1979. In ah kum 40 le ka service pen kum 40 le kum 1, Foreign Office ah maw. Aw, hi zen maw. For 41 in ah ka pension lak pen 2021 December 31 ni hi lo dia. Aw, February ni 1 ma. February ni 1 ma ci leng. Hun hoih lian a khawl lian nei ve maw? Khawl lian, hong khawlsak uh ci leng maw? Cian dan tawh, bok teng khawlsak in. Ka tavuan na nunung pen pen Ministry of International Cooperation, MOIC. Ci. MOIC. Tua pen bang hiam cih leh tua i ဒုတိယဝန်ကြီး maw? ဒုတိယဝန်ကြီး. Taktak နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးဌာန ဒုတိယဝန်ကြီး hi in, ahi hang technically in ah နိုင်ငံခြားရေးဒုတိယဝန်ကြီး pen tua lai-a အပြည်ပြည်ဆိုင်ရာဝန်ကြီးဌာန ဝန်ကြီး ahi ဦးကျော်တင် pen amah technically a နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးဌာန ဒုတိယဝန်ကြီး post ahih man a, ဝန်ကြီး hi in, ahi hang ဒုတိယဝန်ကြီး post a man lai tak ciang a, a min in kei pen MOIC i Ministry of International Cooperation, အပြည်ပြည်ဆိုင်ရာပူးပေါင်းဆောင်ရွက်ရေးဝန်ကြီးဌာန ဒုတိယဝန်ကြီး tawh a min pua. Ahi hang နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး pen နိုင်ငံတော်အတိုင်ပင်ခံပုဂ္ဂိုလ် ဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည် ahih manin ah နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး pen ဦးကျော်တင် in la thei lo ahih man a, အပြည်ပြည်ဆိုင်ရာပူးပေါင်းဆောင်ရွက်ရေးဝန်ကြီး in a ဒုဝန်ကြီး pen kei maw, ci bang dan. Aw, tua min tawh siamsak limliam maw. Tua i ဒုဝန်ကြီး nung pen ai ta maw. Nung pen, a min bek ci mai leng, 2020 December ni 1 ni pan 2021 January 31 ni dong ci leng kha nih lian ai ve maw, kha nih lian. Ana ting ma ni 1 ni ciang ci leng kha nih lian. Tua pan a, သံအမတ် pension, သံအမတ်ကြီး pension tawh, tu ciang pension tawh a om kai ve. Aw, aw. Na sia, na sia. In tua pen NLD kumpi hun sung suak ve maw? NLD kumpi hun sung, NLD kumpi, bangci dia, ရွေးကောက်ပွဲ tawh kumpi thak a kah mat deuh teng kum kha nih sung maw? Ina, ci mai leng bel, kumpi thak NLD in me zo khin ahih tak ciang kumpi thak a zong bel tavuan, amau i ngelna bel om cih bel thei hang. Ahi hang, kitangtung thei lo bek. Suak thei lo maw. Tangtung thei lo suak. Tua ciang a kha nih tawh tawp. Tua dan hi. Aw. Ina denga nong dotna tanmat mi Chin sung paninah mi bangzah om hiam cih tawh. Ci leng kei bel ei mi khamtung mi sung paninah a lina suak tai ve maw, tanmat lakah. A masa pen pen i tanmat ci leng i Pu Vum Khua Hau maw, Pu Vum Khua Hau pen mah Parliament Democracy 1950 lam khong pana kipana amah tua lai tanmat a sem hi na, kum tampi mah a sem. Amah a khit tak ciang a nihna in kua om hiam cih leh a dang Pu Za Rel Lian. Za Rel Lian maw, Falam lam paninah Pu Za Rel Lian om. Pu Za Rel Lian pen amah tua lai ni kawngsi a kah khit tak ciang, ana ting khit tak ciangah amah na khat hi. Tua khit tak ciangin ah Pu Za Rel Lian khit tak ciangin ah 1974 kim ah Pu Tuang Hmung. Falam, Pu Tuang Hmung. Falam te mah. Pu Tuang Hmung pen. Amah Pu Tuang Hmung pen Bangkok ah tanmat tam khat kum li, a ta maw, kum thum kum li. Amah a sem ni 1970, 70s ci leng, 70, 72, 74 ai tam maw, tua kim in ngaihsun ing. In tua kim ah Pu Tuang Hmung, amah Falam te, amah pen nidang a ပြည်တွင်းခွန်ဦးစီးဌာန ညွှန်ချုပ် ညွှန်ကြားရေးမှူးချုပ် tua pana amah tanmat a sem hi. Tanmat a sem khit tak ciang amah zong ပြည်သူ့တရားသူကြီး အဖွဲ့ဝင် maw, မဆလ khit ta sem hi. A ye khin ciang maw. Cabinet level ci leng maw. ပြည်သူ့တရားသူကြီး cabinet level a sem. Pu Tuang Hmung khit tak ciang 74 pan kei hi pah kei a lina maw, kei pen 2013, 2013 June, Canada ambassador a ni tawh Canada hong puak uh in. 2013 tua panin ah tua hong puak lai uh kei kum 10 a le kum 9 hi ta kai ve. Ci leng kei lak pana a kum ham ei tua lai မဆလ hun sung le နဝတ hun sung khong ngalkap kumpi nuai a pen civil tanmat bang kitawm mahmah hi ve. Kitawm mahmah hi. Ko sep lai khong bangin ci leng civilian သံရုံးအဖွဲ့ရုံး kum 30 val a omna lak a pen civil tanmat pen thum le li bang bang kipha hi ve. Career sung pan. Civil tanmat thum le li bang kipha in tua sung panin ah Pasian hehpihna tawh tanmat kingah in 59 in tua lai a ka ဝန်ကြီး pau in ah bang ci hiam ci leh extension kum khat hong pia nung ci, ahih tak ciang a lametna pen kum 10, 2014 a 60 cing ning ci leng 14, 15 a pension la dia kituat kum nih tang mang kisem hi lai kum nih tanmat hong pia dan ahi ve maw. Ci ngim na yang Pasian in ah hong heina amau kum nih ciang mang ciang sawm uh hang Pasian in ah 2015 election ah NLD in hong zo ahih tak ciang a, hong zo tak ciang a bang ci hiam ci leh 2016 NLD kumpi hong kah tak ciang a New York a PR ahi, tanmat ahi U Caw Tin pen ka lawmte uh ko same batch kai ve ua amah tawh, te tawh kei tawh same batch maw. 1983 Tatsek same batch. Ina amah pen ဒုဝန်ကြီး tawh, နိုင်ငံခြားရေး ဒုဝန်ကြီး tawh sam. A sam tak ciang kei Canada pana New York ah hong puak. Ahih tak ciang a 2016 kei June kha maw. June kha New York တာဝန်လာ, တာဝန်လာ. Ina tua laitak bel ခေတ္တ ci mai leng maw, interim ခေတ္တ အမြဲတမ်းကိုယ်စားလှယ် sem in credential pen July kha pia thei pan. Credential July pan a kipan Tinpi tawh 2016 a Canada pan a New York tung ina UN a maw. UN ကုလသမဂ္ဂဆိုင်ရာ မြန်မာအမြဲတမ်းကိုယ်စားလှယ် မကြီး mate. Ina permanent representative of Myanmar to UN pen 2016 July, a taktak in bel June kha panin ah 2020 November ciang. Kum li le lang. Kum li le lang. New York ah maw. Canada pen kum thum. Canada kum thum. Na khat ah New York ah kum li le lang. A kigawm in ah ta na mat, tetan lo tet pen kum sagih le lang. Sem man suak kai ve. Ina, kei pen New York ah UN Myanmar အမြဲတမ်းကိုယ်စားလှယ် lakah a 29na. Thei ve maw? A 29na. A masa pen UN sungah Kawlgam a lut pan a kipan PR a sem Mr. Barrington panin ci leng kei 29na. Ding maw, tua i theih ding na. Ei mi lakah bel, ei mi, ei khamtung mi lakah bel kei a masa pen suak ven. Suak ven in maw. UN level ah maw. Ei khamtung level ah, UN level ah a masa pen suak ing. Tua khit tak ciangin ah New York ah ka sep sung, kum li le lang ka sep sungin ah New York UN tavuan bek hi lo in ah a dang concurrent accreditation i cih. Tua pen tan mat tawh maw, tan mat, tavuan than zong mu ong piak pen Mexico tawh, Cuba tawh, Jamaica tawh. Gam thum, gam thum dong tavuan, tan mat ini tawh maw. Tavuan la kai ve, ပူးတွဲတာဝန်ထမ်းဆောင်မှု ong pia ina, tua tua ngam dia dong credential pia. A diakdiak ina, a diakdiak ina Jamaica bang bel kei Kawlgam i, tua bang nana ci mai leng ah, bang ci leng ah, ပူးတွဲ tan mat taktak bangin ci leng kei a masa pen kai ve. Jamaica. Jamaica. Tan mat sak san i om hang tan mat taktak Jamaica kikhan ngei lo. Tua level tawh koih ngei lo. Kei pen a masa pen pen Kawlgam i tan mat tawh credential pia suak kai ve maw. Jamaica i tak ciang a UN tavuan plus ngai ci, Mexico, Cuba le Jamaica. Tua gam thum te tan mat tavuan len suak kai ve maw. Buai tak ni ci maw tua, ci lal mawk le hang. Tua teng khempeuh len ci mawk. A UN zong la sikhop mahmah ding bek tham lo a tua gam pi Mexico zong tawm tuan lo, neu tuan lo. Cuba khong zong mah gam khat mah hi veve. Jamaica khong zong tua dan pian mah hi na. Buai mahmah ni ci tua sung teng bel. In tua le tua sung nasep sung tawh kisai ina, tawm khat kidong le hang ina, tan a mat ci khong zong la hi, အမြဲတမ်းကိုယ်စားလှယ် ci khong a kipan sem to ke ci leng. Tua sun sungah nang phawk zawk deuh challenge pi mahmah maw tua bang om hiam ci le nang angtanpih mahmah ci mai ni tua nasep sung. Tua khat nong gen thei dia. Deng a nong dot question khat zom kik leng, deng, tuna question kong dawn kik mai na. Ei mi tan mat kuate om lai hiam ci tak ciang, kei nung a maw, kei nung a. Hi mai. Sum, Hau Khan Sum. Ama tan, ama zong 2000 December panin a, zan deuh 2025, 2020 December pan 2025 zan deuh ciang mah amah zong Canada tan mat ci tawh a pai tak ciang a ei Tedim kampau sungah amah le kei nih om kai ve maw. A nunung pen amah maw. Hau Khan Sum pen amah tun Ministry of Foreign Affairs က နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးဌာန အမြဲတမ်းအတွင်းဝန် maw, permanent secretary. Za. Supply tak kai ve maw, supply tak. Ina tun ASEAN kong ngam ko za amah a kah kai ve maw. Sum pen. Amah zong a thupi, mun thupi mah tu tak a len. Kawlngam tang in ah, ဝန်ကြီး a sen let khan lo i tak ciang amah ဝန်ကြီး tang a amah. ဝန်ကြီး te mah tawh a kikim a amah tavuan a la suak kai lo lo se. ASEAN bang maw. ASEAN. He, he, he. Kei nung a sum om hi ci. Angtang peuhmah hang ei. Sum i ci peuhmah. Tedim te zong thei nu cin a maw. U Sum Hau Khan sum thei mah hang ei. Mah zong khangno mahmah lai e. Khangno ciang amah zong 50 le 60 nai mah hi ta hi. 60 neh to kei ta maw. Nai to kei 56, 7 khawng ai tam maw, ka um muai na. Ka bang hi, to ta sa mai, khangno ci ha. Hi mai, hi mai. A za zong la lian mahmah ta hi ven maw. Hi na, tua dan hi in ding a ci, challenges maw. Challenges. Bang teng om hiam cih leh Canada ka sep sung pen, U Thein Sein အစိုးရ hun sung ahi hang. Canada zong လွှတ်တော် lut suk ta, lut ta maw hi na. Opening tampi tak, Kawlngam zong pen nidang bang nawn lo in ah reformation tampi om maw. Ahih tak ciang a, gamdangte tawh zong kizopna zong tampi hong piang ahih manin ah, bangci le a, siasan zong hoih tak ciang Canada ka om sung zong nuam mahmah lel. Ahi, Canada pen ei tawh kingamla pian banah, tua dan a siasan hi, bangci le a, a thupi in ci leng, significant relationship om lo khol lo in a pongman ci mai leng maw, pongman Canada, pongman nuam lel. Siasan hi zong a sinpi nuam. Ahi hangin ah New York, tun tak ciang New York pen, theihsa bang mah in ah, NLD kumpi hong kah masak, 2016 General Assembly, 2016 October. ဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည် ကိုယ်တိုင် hong kah General Assembly hong pai maw. In tua kei career sungah kangtang penpen le most memorable ci mai leng maw. I phawk ding. Bang hang hiam cih leh amah pen mipi in zong it, ngambup in zong it, leitung bup ah zong minthang hi a, Nobel su a ngah lai hi banah, leitung bup in zong a theih, zong a pil maw. Amah zong leitung bup in zong a theih mi khat ahih tak ciang a. Tua amah 2016 a General Assembly hong kah sung pen, kei bang bel kiangtang mahmah, kei a Kawl mi bang mah kiangtang mah hiam cih leh, kei amah tawh, kei inntek ka hih tak ciang a, amah i paina khempeuh, amah i hawhna ciahna khempeuh kei a pa den. Amah i problem pa den, kei inntek ka hih tak ciang maw. Tua hi na, bangci le a, mipi, mi leitung bup i hong en dan ci mai leng, amah pen nung pan a, di General Assembly sung bang, UN sung bang pai leng pen, a mu khempeuh in pen, amah pen thei lian e, tak ciang, ha, Aung San Suu Kyi, Aung San Suu Kyi, a let bangci le a, a len nuam, a nuhset nuam pen tam lua, tam lua, mi khempeuh thei maw, tak ciang maw. Mi khempeuh thei ahih tak ciang a, mi khempeuh in a um ci kei ci tak na hi na. A tutna mahmah zong General Assembly Hall sungah a tut tak ciang a, သံတမန် te ahi zong ဝန်ကြီးချုပ်, ဝန်ကြီး te a tuamtuam mun dang pan a, milian te a tuamtuam amah kiang a pai hi nang nuhset kei uh ci bang. I mai bang mahmah maw. Nuam mahmah. In, a yang kamsiatna pen amah dam pha lo in a zong ning pian ahih tak ciang a, program pawlkhat pen pai zo lo, bangci le a cancel a ni khat a. In, statement a ngen ni bang pen, tuantak bang zong amah program tam mahmah in a, sam nuam tam lua ahih tak ciang a, zong gim, physically a zong gim suak in a. Tua laitak bang amah West Point zong pai sawm, West Point program bang zong ki cancel. Dam lo ahih tak ciang a. Tua banah, Henry Kissinger te tawh zong kimuhna khat tua, hawhpiaupuai khat mah tawh press, UN press corps in a, press group in a, a muh nading khat season hong pen pai khin. In tua takah pau zo nawn lo, collapse dan pian hi na. Tua pen ngim mahmah in, tua pen Henry Kissinger amah kudai a Daw Suu kiangah hong pai in ah hong nohset ahi ve. Amah pu dang in ah hong nohset. Amah pen tua Daw Suu kampau thu ngen ding ahih manin ah amah tua ngai ding hong pai pen ngen zo lo ahih tak ciang tua pen amah hong pai in ah hong nohset cih bang. Hong pai ngiat. Amah hong nohset in ah cih bang dan hi in ah. Amah pen tua bang dan a, tua lai in ah a gam khuapo lam a pai khiat theihna Pasian hehpihna tawh tawm a ngim luat ma deuh in ah Harvard University ah pai kei ve ua hi. Harvard a pen tua bang thungen pen mi tam mahmah in ah sang naupangte pan a kipan a dang a thei ang pai bang ci dia amah a mu nuam zong mi tampi om Harvard bang a Harvard University a thungen bang pen a pil dan pen tua Harvard University a thungen ning pen vanlengtual New York JFK vanlengtual pia tawm vek tua hall sung daidal nu khat hong ngen in ah tua sung a man gist a ngen ning teng at siau in ah tua a ngen pen off the cuff mate. A ngen ziau pen nai khat sung pen ciapteh ding vive, thupi vive. Amah i a pilna mate, amah i siamna thungen. Tua nan hi na, amah tua hong pai tung bel ahih leh angtanhuai mahmah i ngam bup a dia i angtanhuai. Mi khempeuh in ah thei tak ciang mi khempeuh in nohset nuam. Khatvei bang ci mai leng lam nang mangsak sa zen. Tua lai pen Trump kah khin ci leng. Trump tawh kimuh pen amau head of delegation bekin zui thei. Tua pen escort dia kei tan mat pa maw inntek pa zui. A sungah pen zui sa a pualam a ngak. Tua man khit tak ciang a, amau tua, amah tawh, Trump tawh dinner ci leng, dinner pia in, a man tak ciang a, ciah in a, ciah ding pen mawtaw khawl na dong a, lamsiau kai ve ua, lamsiau in a, amah bodyguard te tawh, kei tawh amah tawh siau. Tua lam ka siau na uh a, i ciah ka pai phei uh pen tua lampi a pai mi nih tawh i ciah, mawtaw khawlna pen tua zang am la lo khol lo ci leng. Tua pen, tua lak a mi, amah muh in a, ha, Aung San Suu Kyi awng kei ve na. Nohset lo a, lampi a New York khuapi lampi a pai maw, i ci leng pedestrian. A min sam in a, amah nohset nuam in a. Tua bang nan, khu zan i lai ci leng maw. Zan i lai in a, meibel tang sam in a New York ahih tak ciang a. Ai a, lam tom no khat pai pen, tua sung mah a mute nangawn in a pen, a min sam in a, thei in a, nohset ci bang na. Tua bang na na mi in pen a it mahmah, zong a thei mahmah, minthang mahmah ahih tak ciang a. Tua bang hi na, tua bang ciang a, i angtanna maw, i angtanna. Tua bang nang hi. Tua bel most memorable ci mai leng maw. Ahi hang in a, a mai kum pan a kipan ding a ci bang man a Rohingya vai hong pian tak ciang in a, pressure tam lua, tua bel thu. In a, pressure i ci bel ding a challenging time pen bel. Tua kum khat khit ciang a 2016 October kha, Zakhai a maw, security vai, Rohingya te attack vai, tua clearing operation vai. Tua khit ciang 2017 August a, tua clearing operation vai. Tua le i Rohingya te Bangladesh mah tai vai, tua kisai sawm, 2017 pan a kipan pen pressure om, tampi tak om ahih tak ciang a, amah pai zo nawn lo, a mai kum a Vice President U Henry Van Thio maw. Henry Van Thio General Assembly pai, ci bang dan hi na. Rohingya vai pen, a nawngkai pen le i ngam i maimawlna, UN a haksa pen experience kai maw. Hi na, nidang in ci leng pen, nidang in a bang ci hiam ci leh, New York a Myanmar ကိုယ်စားလှယ် te pen လုံခြုံရေး ကောင်စီ အစည်းအဝေး pen ei tawh kisai, Kawlngam tawh kisai involve na le thungenna pen tawm mahmah hi ve. Kum tampi sung bang, kum 50, kum 60 tawm mahmah. 1958 kim a, tua Tiuhpiu i khin tawh kisai in a, a buai lai in a, tua lai thungenna om. Tua le 2007 tangka a yi khin mate, Shuwa Yong Tawlan hi tangka a yi khin lai in a, လုံခြုံရေးကောင်စီ ah case kah ahih manin ah tua pen Sente le Russia te na veto hong piakna tua lai thungen khatvei om. Tua lo pen လုံခြုံရေးကောင်စီ ah Kawlngam kah a thungen cih khong pen tawm mahmah hi ve maw, opportunity om lo. Ahi hang Rohingya vai hong pai tak ciang a pen thakhat a tawm pen khatvei ta bang pen လုံခြုံရေးကောင်စီ ah thungen kul, mengkhun ngen kul. Cih bang dan hi na, eng u na cian pin cih bang dan hi na, i na khat bang. YouTube khong bang a om di van ka thungenna tampi amau UN i na khat a maw cih bang dan hi na. A tua UN Security Council bek hi lo in a dang committee tuamtuam a zong pen General Assembly committee tat a diakdiak, human rights tawh kisai tat committee cih khong maw. Khong a zong pen thungenna tampi om den, case pen kah den le tak ciang tua pen pressure tam penpen le lungkhamna tampi, bang ci le i ngam a dia haksatna tampi tuak hun hi. Tua pen 2016 kum bei, 2017 pan a kipan, ka ciah dong ci leng maw, ka ciah dong maw. Suak kai. Oh, 16 khong tom. Tun kum 10 val hong hi ta hi maw. A thu pen a paipai. In tua tawh kizom in ah Rohingya vai tu laitak zong hot mahmah kei mawk in. Tua buai cil lai na zong Daw Suu Kurai mahmah in ah zong mahmah zong a phisi nen a papai pa maw taw Geneva in, ICJ. Nang mimal ngaihsutna ah a va pai pen man ahi ding mah sa nei a, tun a thu in ah pawlkhat bangin a telkhial kik kei in ah Doctor Buai khong Nobel Peace Prize bania cih khong pahtawina piak teng bang a non engante bangin ah i pen tua ci hi ci-in a dok kik nuam bang om tuak kei uh. In amah lah gam kumpi makaipi khat ahihna tawh va phisin bel hi peuhmah ven cin. A hiang a phisin kei hang lah a nunglam ciang thu khawng kikhel kik kei cih khat hi in ah. A tua laitak step lian pen hi ci ngaihsut leng ci mai ni. Tua pen ahi ding mah, a man mah ai tam, ai kei leh a bangci ai tam cih nang muh dan, nang muhna dan khat nong gen thei dia? Tua bel a man in ci leng bel ICJ ah case a tunna pen taktak a Muslim ngamte ci mai leng OIC maw. OIC ngai zaw ai ve. Taktak in ICJ, the what about ICJ ci pen UN i principal organ khat ai ve. ICJ pen UN i principal organ khat. Tua a si i branch maw. International Court of Justice i ci pen UN i branch, principal organ ahi manin ah UN member te tawh kisai ahi ve ICJ pen. Tua ciang ICJ a case pen UN member te tawh kisai case. Bek mah amah a tawan lai ICC tawh kibang lo. Criminal Court tawh kibang. Ina ICJ case pen tuna genocide case, tuna Kawlngam hong sotsuaina genocide case bek hi lo ina territorial dispute ahi zongin maw. Dang case tuamtuam teng ana tun South China Sea vai bang ci leng Sente le ASEAN ngam tampi ta tun amau kinial bang ci le a buaina kinei ci leng. Tua zong amau ICJ mah ina, ICJ. ICJ mah puak ai ve. In ICJ na amah tua pen UN member ngamte i dispute te, bang ci le a kilem lohna le vai teng pen a phisin dia ICJ a om. Tua i tak ciang a UN member ngamte tawh vet tawh kisai manin ah ICJ case pen ngam tek tawh kisai ai ve mate. Ngam tek tawh kisai. Ina ngam le ngam, khat le ngam khat piatana a phisin nang a te a zong suak maw. Manin ah in principle in ci leng pen Rohingya case a pen Gambia in hih si pen a taktak OIC in hih nuam ai, OIC background OIC om ai ve. Muslim te kipawlna in amau ei Muslim teng bawlsia hi manin ah ICJ tun ni cia amau a hih uh tak ciang a, a phuai si ni tawh te a suai thei lo. OIC ten ah maw. OIC ten, Islamic organization in te a suai thei lo hi man amau tang a Gambia. Gambia teng kipan. Suai. Tak tak ci leng Gambia pen Asia ngam la hi lo. Teng na Bangladesh bang suai le thu khat bilbel ai ve. Ama ngam ang ngal tang pai na ciang. Thu khat bilbel ai ve. ASEAN sunga Muslim a tam pen ngam ahi Indonesia ten, ai kei le Malaysia ten, ai kei le Brunei in suai le zong thu khat hi bilbel. Bangladesh in Australia zong thu khat hi bilbel maw. Pakistan ci mai leng mah ASEAN sai thu khat hi bilbel. Ahi Gambia na suai le pan OIC tanga a suai hi na. Ei tawh kisai lo, Africa ngam khat, ngam no khat, ei tawh bangmah cu si bawm a yang, Genocide Convention pen Kawlngam in ah 1958 ahi ta maw, tua tak a thu khin ahi tak ciang a, member ahi tak ciang a, signatory i hih man a, obligation, genocide tawh kisai in ah obligation kinei ahih man a. Phisin lo phamawh. Phisin lo phamawh ahi tak ciang a, tua ahih man a. Gambia in ah OIC kusa a man te ang suai in tua pen i ngam kusa a pen, tainpingan pukpuk in ah, phisin suak ahi ve. Hi in ah, dinna pen tua lai Daw Suu i a dinna mahmah zong position pen, genocide bel hi kei. Ahi hangin ah galkapte i a gamtatna uh tawh kisai in pen ci mai leng war crime cihte khawng maw. Ahih kei leh crime against humanity cihte pawl zong hi thei ding hi cih bel amah thungetna sungah pai. Genocide bel hi kei. Genocide tak ciang mi, Jew, Hitler i, Jew te 6 million bang na khat gate sungah mata a thahna tua dante bel genocide. Tua banah i Bosnia Herzegovina khawng bang ciang Bosnia mi Muslim 8000 bang pen a lo matang a thahte pawl. Tuate pawl bel case zong om khin. Ahi hang tuna Kawlngam case pen tua nana mi a lo matang a a honpi a a thah hi lo hi. Khua khawng a halna, mi a thahna khawng om maw operation sungah. Tuate pen galkapte i crime mate, war crime zong hi thei kha ding hi. Tua te bel nial lo. Ahi hang genocide bel lo hi cih dan a. Tawan zong om. Pi ni tua tawan a nei zong suak. Ma foreign minister hi, na khat bang cia, tainpingan pukpuk ci mai leng, Wunyichuk tang, Wunyichuk nasep a sem suak kai ve maw siang nge leng Daw Suu pen. Tua ahih man a tawan a za zong a phisin hi. Tua pen gamdang te na amah i Kawlngam sungah pen tua pawlkhat na galkap gum a ciang galkap gum hi lo na a ngam tang a amah bang ci le a, ei position a ngen, ngam i position a ngen. Tua hi galkap gum hi lo. A cihna hi galkapte i amau i a crime a mawhnate uh pen Pidun te a sin i tawh komau hih nung. A diakdiak a galkapte pen amau i galkapte i mawhna tawh kisai in ah galkapte a sin nu om. I constitution ei Kawlngam i constitution a ya pen galkapte i vai pen civil kumpi na bangmah paupih thei lo hi ve hang. Bangmah ngenpih thei lo hi ve. Siang ngen a budget na ngon pen sen kisit thei lo hi ve galkapte a. Hi na galkapte i operation amau i siman khang khong khempeuh civil government in bangmah ngen thei om lo. Tun amau hi ICJ mu khong om tak ciang a Daw Suu let a, Daw Aung San Suu Kyi in a approve ahih manin a, galkap bang ci le a ko hi sisi ka hi uh pen. Taimen khan i a meng tawh ama i thukimpihna tawh hi uh a ci pongmawk uh ang. A tua ma pek pan a ka pen amau a hih nop peuh uh galkap ten a hih khin hi lel in siang ngen leng maw. Ci nu ngei ci a, permission ngenna a om hi tuan lo ahi ve. Om hi tuan lo. Amau a hih nop bang a hih. Ahi hang kumpi khat a ni tawh ကာကွယ်ရေးဝန်ကြီးဌာန le ကာကွယ်ရေးအဖွဲ့အစည်း te i sepna pen kumpi khat a ni tawh tavuan nei hi cihna tawh tavuan tihseih tawh Daw Suu in a man a ba phisin. Phisin ahi ve maw. Galkapte a ngum hi lo. Galkapte Rohingya te that kei a ci hi lo. A sa ko man hi cihna zong hi lo. Tavuan ni tawh Kawlngam ပြည်ထောင်စုသမ္မတမြန်မာနိုင်ငံ အနေ tawh amah phisin ahi ve. India na ka na ci a buai khong a nau nai ngante khong ina, ni tum na lam ngamte Mangkangte khong ina kua ina buai khong yok ding i ci pen amau a yok ding na pen galkapte ngum cihna hi lo pen siang ngen Rohingya vai tawh kisai pen Daw Suu ina hoih takin a kakuai lo hi. Galkapte a meng hi lo, galkapte i ahihte a man kham lo mah tawh. Cih dan. a lak uh in. A taktak a ralkap i gamtatna pen Daw Suu in a kham theihna amah a tawh thei om lo ahi ve. A thu ngai bek mah lo, ngai a ci bang mah maw. A thu, amah i kap, a thu pen a mang hi bek mah lo ahih tak ciang a. Tamada i thu la mang lo. Daw Suu i thu la mang lo ahih tak ciang a. Amah i ut bang a sem ahih tak. Tua pen gamdang ten thei lo ahi ve. Thei lo ahi ve. Thei lo ahi ve. Thei lo ahi. Tua en thei bek. Tua zong pen, ei sungah zong pen a kithei lo sak tampi ki om lai. Ei mite mahmah pawl khat in tua pen Daw Suu a mawhsak nuam khawng om lai maw. Ci bang, a ci nuamte hi zong in a, kham kei a ci nuamte hi zong in a, lam nih ci mai leng maw. Ei tua na ki om ve, ahi a taktak a pen. Ei 2008 constitution a yah pen ngalkapte in amau independent ahih tak ciang a. Independent ban a, amau i 25% Hluttaw sungah omna pen veto zong a len hi lai e ve. I ngam i civil administration, i ngam bup administration khempeuh, siman khan khuai le Hluttaw, bangci dia, legislative assembly ahi zong in a, 25% amau veto a kaisuak hi ve. Tua pen si ni kisam ahi ve maw. Veto kisam. Ina day to day state management mahmah zong pen defense ministry pen bangmah suat kha thei lo. Upai zong bangmah ngen thei om lo. Amau i sipai lo nga teng bangmah ngen thei om lo. Amau i budget pen a ngen zahzah piak kul. Tua ban a, ngalkapte i budget pen Sein sit so in tua sit thei lo ahi ve. Sein kisit thei lo. Amau i a zat lo bang a zat lo pen bangmah sein kisit thei lo. Gen thei om lo. Gen thei om lo. Tua bang ci ni nuai a NLD kumpi na sem ahi ve maw. Tua i theihsak ding kisam mate. Hi mai, hi mai. Teling e, teling e, lungdam ei. In, i hun hong paito pian in a, a tawpna lam pian a i to ni in a, tun pen ei Zomi lam tawh kisai gen to kik ta ni in a, ei Zomi sungah tua nong genna tungtawn in a, diplomat tantaman khat maw tawh, Zomite sungah zong tantaman tampi tak om, India lam bangah zong ahi, a Mizo sung khawng ahi zong, Manipur a te khawng ahi zong, amau bel IFS ci in a, Indian Foreign Service ci khawng ah zong bel ulian honpi khat mah bel na om tuak uh in a, ahi zong, kei theih phakna ciang bangah UN level pen om nai khol lo kha ding uh. Tua suak ahi ciangin a, i lungdam i angtanna gen nuam hang in a, Kawlgam pen i theihsa bangmah i minam tampi tak a kigawm, omkhawm ngeingai gam sung panin a, ei minam tawm mahmahte hih ciang dinmun i tun theih pen maw tawh, nakpi tak lungdam huai le angtan huai peuhmah in, a bang ci dan in a, Pasian in a maw tawh hong koihto a, hih ciang lamto hi ding hiam cih nang nuntakna sungah maw tawh hih dinmun ka tun mateng cih dan pian, Kawlte pawl le hi man chet cih khawng ahi zong, ahih kei leh thungetna khawng ahi zong, tua dan pian khawng ngaihsutna le ngimna na nei kha ngei hiam cih khat kidong dih ni. Lungdam ei, tua nong dot i tawh kisai in a, ci leng pen i thumte i upna bulpi ahi Topa Pasian, Pasian i upna pen a bulpi in tua ding. Pupate i upna thupha, Abraham i upna hangin a, a suan a khak Israel mite a thupha ngahna uh pen ka neu a kipan a ka lungsim sungah ka pu Kham Khua Hau pen ka khua uh ah thudik mahmah le micing mahmah, Pasian a um mahmah khat a ni tawh mi theite in a ciapteh hi. Ka pu pen maw, ka min pa pen. Amah pen bangzah in a thudik hiam cih leh Pu Hau ci in a, amah pen kuamah tawh a khantawn a kitawng ngei lo. Sia a ngen ngei peuhmah lo. A lungduai mahmah le mi khempeuh tawh a kilem banah Pasian a um mahmah khat hi in a, amah i upna pen mi banga laitan nei a pil cih bang ahi lo hangin a, Pasian pen um citak a um hi in a, amah thu tawh Zolai tawmtawm a sim theih tawh, Lai Siangtho hanciam in sim a, kei ka neu lai, ka tan 7 mah ta ka om khop lai in a, amah tua lai kum 60 kim bang pha dih ci leng, 60 kim bang. Lo kuan, Gim mahmah cia a yang kikhop pen man takah kikhawm a mai a tu kisu ngeungeu napi inah man mahmah Pasian kikhop khawm pian ngei peuhmah lo ci bang dan a maw hin. A man tak ciang a, amah i kikholhpih papi nih le thum tawh cina khuasung a cina te veh kawikawi thungetsak. Thungetsak inah in, mite bang inah khuapi thumte bang inah, aw, Pu Haute, tua lai ke ko U Thawng i pa tawh amau a lawmta i tak ciang a, amau lawmta teng nih le thum kipawl inah thungetsak a vak kawikawi. Mipil, mihau ahi lo hang inah Pasian a upna tawh amau i nuntakna pen amau a mute inah Pasian a mu tawh kibang a maw? Pasian itna pen amau i maitang le amau i nasepna tungah a mu hi na. Bang inah ciang inah a upna khauh hiam cih leh ko lo bangah kei ka theih lai. Tan uk tan sagih mah tawh khua ka om khawm ci leng. Nipi ni ka nite, ka ni thum tawh ko om khawm ci leng. Kuamah zong kuan lo ding. Amah zong kuan lo. Nipi ni pen zing pan a kipan nitak kikhop. A tuamtuam zingsang kikhop. Nitak kikhop. Sun a si. A vek a khop khempeuh nipi ni pen Pasian a ding hi lian. Tua mah pen an bang ci dia, vaimim khawng om lai ahi zongin a, tang khawng bang khawng om lai ahi zongin a, juice bang ci dia, zawng neng, ki neng, juice a neng, Pasian khut sungah ap. Lo hun peuhmah lo, lo hung lo ding, nipi ni peuhmah. Tua a upna tawh a pai lian pen, nipi ni peuhmah in ah i lo pen, nganhingte ne peuhmah lo. Amah i upna pen tua bang dan a hi lian. Lo kuan peuhmah lo ding, nipi ni peuhmah. Tua bang dan a nusia ziau, Pasian khut sungah a ap ziau, tua bang mi khat hi in ah. Bang na ciangin ang it hiam cih leh tan 8 kum Tedim ah sang ka kah, tan 7 ciang khua cih leh tan 8 ka kah kum, Luisun Falam ah thi ding cih za i tak ciang a, ka pu pen khua panin ah ka khua uh leh Tedim pen tai 12 ci leh. Tua pen a hi ni leng pai in ah, bang hang pai in ah thu ngetsak. Tai 12 pen a khe dong pai, motor lam lo cia tua lai. Khe dong pai in ah thu ngetsak in ah. Tua hi tak ciang a ciak hi. Hi ni leng. Ci bang dan hi in ah ka pu hong itna le Pasian a upna khaici pen kei sungah zong vawh hi man ah. A taktak a, a kikhel masa ka pa, ka pa khit tak ciang ka pu, amah innkuan a ka pa in ah Pasian ang sang masa pen in ah, tua khit tak ciang ka pu a innkuan bup uh a, amau tui kiphum maw, Sia Thang Inn. Khut sungah. Sia Thang Inn. Tua wan 50, 40 le, ka pate tui kiphum pen 47 bang ahi tam maw, 48 bang ahi tam, tua kin pawl hi inteh. Tua kin hi inteh. Hi in ah, tua bang na hi in, ka pu le ka pa i khaici pen, ang tuh pen, Pasian upna pen. Neu a kipan a, kei zong Sunday school pan a kipan thu sungah, Pasian thu sungah nuam a sa. Hi in ah, ka pu ka pa i upna, Pasian in ah zong ko innkuan a thupha ang pia, pia suk in ah, cidamna ahi zongin ah, sup le baina, sihna natna om lo in ah Pasian in ah tu ciang panpih in ah. Ka neu lai in ah tua suak nuam ing ei cih peuhmah bel tua za bel om lo. Foreign ka watana pa man a ka lut bek hi in ah. Neng ni ka lut man a maw foreign, international relations ko uk ka hi man a. Lut, lai at no tawh lut. Very modestly, kiniamkhiatna tawh lut. Officer suak, ka suak mateng cihna zong hi tuan lo. Ka lut a. Lai, tua man a lai at no tawh lut. A yang Pasian in ah, hong sak man in ah, damdam in ah, third secretary zong pia, tua pan a damdam a pai toto. Ka assignment ka omna teng, ka ngahna teng, foreign assignment ka ngahna teng en leng zong pen Pasian in piak vive, a kisam, a kilawm, a kituak, a mun a kisam teng, bangci dia, kei career ding a, a kisam teng hong phihsak tawh a kibang ahi ve Pasian in maw. Tua hi na, third secretary ka suah tak ciang a, 1983 catastrophe so phawngzi kai in ka tuah uh tak ciang a, a lamdang ah tua in ah New York ah on the job training tawh catastrophe nih hong puak un ci ta ma pan ngen. A nget tak ciang a ko batch pan a phawngzi tuak tung lian, October kha phawngzi pan a 83 a suak ci leng 84 October kha kipat lam a phawngzi pan a tuak ci leng. A tuak pen tua pakhat nih hong telsak in ah, tua nih pen tu in ah Wendy a suak ka lawmpa Jordan le kei. Ko ta secretary. Ta secretary nih New York hong puak ahi ve. 1984. Tua pen a masa pen pen ngamdang ka paina New York. Tua hi in ah New York tua ko tengel tua zong pen bang hiam cih leh phawngzi a, bang ci leh a position a sang pen nih ka hih man a ko hong puak ahi ve. Hong puak in ah 1984 a tua hong puak pen kum khat tua tak ah training la in ah tentan zong tuamtuam kah. Tua khit tak ciang a ciah kik. Ciah kik in ah ka first assignment innkuan tawh ka pai first assignment pen Geneva. Multilateral posting maw, multilateral posting. Tua pen 1987 panin ah 1991 ciang. Tua sung zong ah ta secretary tawh, tua first assignment pen Geneva, multilateral post maw. Tua sung ah pen, ci leng ah, LDC i suah, 1987 LDC suah kum mahmah ya ya ci leng tua Geneva kawm sung LDC kisuak ahi ve. LDC kisuak. Ci bang hi in ah. Tua dan hi in ah, tangmat suak ning cih lametna le hanciamna cih bang om hi tuan lo, amah damdam a tua bang nang Pasian in ah hong vaihawmsak in tua hi in ah first assignment Geneva khit tak ciang a second assignment pen Australia. Canberra. Australia Canberra ciang a bang hong hoih hiam cih leh ka ta le ka tanu amau high school a kah hun lian ahih tak ciang a, amau a ding a Mangpau a ci khat a ngah nang Pasian in hong vaihawmsak. A tua hang amah zong ka ta le ka tanu tu dong ciang amau a nuntakna ah, bang ci leh foundation hoih khat maw, language foundation hoih khat. Tua tua nasepna zong ngah thei uh ci bang. Tua nan, tua khit tak ciang a, third assignment pen Sen ngam. Sen bang experience hong pia hiam cih leh, Sen ngam pen Kawlngam tawh a ki zini pen ahih man a, nawata lethet maw. Million khempeuh hong pai. Than Shwe pan a kipan, tua lai, Bogyoke Soe Win, Shwe Mann, Dujok, Bogyoke Maung Ei. Million khempeuh, Bogyoke Khin Nyunt, a peuhmah, a khawlmah, a sung Sen ngam. Tua pen kei tua lai council lai khin ka hih tak ciang a, tua khempeuh a pa involvement. Ulian teng tawh, ulian teng tawh kio kha. Kio kha. Ulian khempeuh tawh kitheihna hun Pasian in a Sen ngam koih ahi ve tua laitak. Kampha mahmah ni maw. A lamdanna ka ci maw. Australia pen ka tate a ding panmun, bang ci la basic training hoih khat. Sen ngam pen kei a ding na uliante tawh theih, mel theih nading hun khat a om piak. Tua khit tak ciangin a, Sen ngam khit tak ciangin a, ci leng Sen ngam a kong ciah khit tak ciang a Kawlngam ah administration bang ci leng experience ngah nang a, tu ciang Nyunjai Mu Jok le Nyunjai Mu Jok za Kawlngam ki-ukna tua tak ah, civil service ah a sang pen ci mai leng maw. Tua khit tak ciang ta na mat pen Canada, tua pan New York. Tua na na amah i Pasian i ngelsakna hi na. Sen ngam ka tun lai bang bel, bang hang Sen ngam puak hiam cih ngaihsun kha in, ahi hang Pasian i ngaihsutna le amah i plan pen tua na na aman a kisamna munmun ah piak hi na. Tua le, training tawh kisai, education tawh kisai in. I ngen kisam, a cian khat Singapore a MPP, public policy. Singapore National University a public policy pen. 1994, 95 maw. Geneva man ka ciah kik ciang a, tua tak ah Kawlngam pan a amau, ASEAN scholarship tawh hong teel in ah, ASEAN ciang Singapore National University in ah hong pai in ah interview hong hih in ah, tua lai kei, Foreign Office an kei le a pualam pan Kawlte khat maw, nih scholarship a pia in ah, tua pen, tua Harvard tawh amau tua laitakin ah, bangci dia, Center for, bangci dia, Public Policy Study ci in ah tua laitak ah pen amau i a phuattu ngai ve maw. A phuattu, the program pen a phuattu ngai ve, public policy tawh kisai, NUS in a phuattu hi in ah, Harvard University tawh tua pen ahi hi in ah, amau i a piak public policy pen Harvard tawh joint program ahih tak ciang a Harvard in a ti mat piu. Tua hi in ah, higher learning postgrad degree khat pen NUS degree le Harvard degree a kingawm khawm ci leng degree nih a kingawm khawm, university nih yak hi in ah. Ei hanciamna le kei caliber tawh ci leng ngah zo ngei lo ning, siang e nang kei pen education lam tawh kisai, pilna lam tawh kisai top hi den khol lo ka hih tak ciang a, a le la ta sai le le na, hi in ah. Kei hanciam hi le pen zong ngah khol lo na, Pasian in ah kumpi lam pan a maw. Tua lai a kei second secretary khin khai tak ciang a, tua tawh kei mid career a chini le Manglai chi khan hoihna tawh NUS te na interview pia na tua ngah. Tua ban a ducho ka hih lai 2011 Singapore Public Service College cih khat om ahi ve. Tua tak a amau, bangci dia, advance, bangci dia, leadership training. Tua zong sam in ah DG suak ding teng amau DG ciang level teng a sapna, selective ASEAN ngam teng a, te Africa zong pawlkhat pa, Latin America pawlkhat pa sapna tua tak a zong nipi khat ni 10 sung maw, tentan kang hi kai, amau ang tel, amau bel tua pan ni Singapore ten amau alumni te kong en in tua pan a kisap teng tua ka kahna sungah tu laitak a Cambodia wunyichok pa Hun Manet tawh kah khawm kai ve, tua lamah kalnel. Hun Sen i pa hi manin ah maw. Hun Sen ta maw. Tu na mah tu wunyichok suak. Tua tak pan pawlkhat buchoji suak zong om. Africa, Nigeria khawng pan hlutdawh mat khawng zong pai ci bang. Exposure mate, exposure Pasian in a kisapna mun ang pia hin, Pasian i vaihawmsakna. PR ka kihihna zong pen Pasian in amau ngalkap kumpi te na tua lai na, nawata te na kum 2 pek tan mat piak sawm ahi hang Pasian in a kum 10, kum 7 le lam hong pia hi. Hi na, 1984 a ka patna, ka pat bang ci la, ka i foreign service career ngam na maw, overseas service New York a khupna nga, tua tak a sang pen PR maw, ambassador tawh. Tua tawh kei, bang ci la, career service pen Pasian in a laibu hong khupsak ahi ve. 1984 a laibu hong honsak. 2020 a laibu hong khupsak. Hi in, i hong suakna phang la hong pia tuan lo ding. A kilawm hun hong sap kik tak ciang a tu na buai na ping pia. Kei hong zom ahi, kei nung a hong pai, kei hong lai, U Kyaw Moe Tun. Oh, U Kyaw Moe Tun. Amah tavuan pen kei bang om suak kha hi zenzen leng. Mataw. 2020 ang ciah hi lo hi na, 2021. Ka pungman ka ciah ding, 2021 February a kei LPR tawh pai thei ding hi ta. Tua ciang na khat lo na, i lam a du wen jing pen nuam mai mana, 2020 ang sam kik in. A tua pen, hi pan a Pasian in ang hemkhia. Amah i timing le amah i, bang ci le a, amah i vaihawmsakna maw. Tua hi na, U Kyaw Moe Tun pen tun, kei tang ang lut pen, amah tun, hi bang teng ahi tak ciang. Kei bang om kha si, zen hi leng na, amah i tavuan teng pen, tua, amah i lungkhamna teng kei a ding suak in, tua pen Pasian in ang hemkhia. Hi na, du wen ji za zong pe veve, i mi sung pan a na ngen cia du wen ji, a masa pen, zong hi veve ka hi tak ciang a. Tua zong pe nuam ahi tak ciang, lamto nuam ahi tak ciang pia. Hi na, kha ni khit tak ciang, ei khawl le lo, ci na. Tavuan zong pe thuah ahi ve. Hong ci pan a, na teng khit tak ciang a, hong ci pan sam in a, amah ku dai man phone sep. Hong sep sawk lai in, tu hong ci ta wan, kha nih bek ahih tak ciang a bangbang hi zong na sem lai ni. U na Mawng Lun kei, DG ka hih lai pan a, tan ma dang pia zong amah ahih tak ciang a. Mahmah veve ahih tak ciang a. Sawltang zang zong sa. Ahih tak ciang a. Sem lai in ciang kun. Sem nawn dan ing, bang cia sang thei lo ka hih tak ciang, hih bang tua pen, amau, hih bang nuai ah sem nuam lo vet ka hih tak ciang. Tong a zon ing cia, ken nial. Nial in a cia, Zangkong ah. Zangkong ka tun tak ciang a, amau, na khat te na, tu na wunji, nang jai wunji pa maw, U Tan Sui. Amah tua lai a PSC len ahi ve. Tua in member khat hong samsak in a, phone setsak in a. PSC a member ni tawh maw, du wunji post mah. Hong sem in ciang kun leu. Hong fa ni. Tua zong nial. Tua zong nial. Na tawl ngai na, kei na tawl nga zon ing, ka kum zong tam ta, kei sizin om nuam zaw ing ci na. Nih vei nial kai ve, du wunji post nih vei ing pia thuah nial. Amau tawh, amau tu na, te i, tu lai amau ngalkap kumpite i nasepna tawh kisai peuhmah pen ken siang en leng, panpih theih ding lam a tuat lo ka hih man a, ei sizin ah kei tawl nga ni ci na, a tawl nga pen tawh om. Tua kei i position pen tua hi ci zong. Ei mi pawlkhat in zong thei khol lo ding. Ahih tak ciang tua zong bel, thei ding in a maw, hi tak a zong. Siang en kei maw, nong genkhiat hoih mai. Tua dan hi. Aw, lungnuam peuhmah ei, Pu Suan, tangthu nong gen ciangin ah, Pasian in ah kiniamkhiatte lamto a cih mah bangin ah, niamno pan, LDC pan a kipan toto, kipan toto in ah, i ngaihsut zah sanga lamdang zaw in Pasian lamto in mata. Lungdam peuhmah hang ei, angtang peuhmah hang ei. In i thu kikupna tua zah tawh kholbawl ni in ah, hong etsakte khempeuh nakpi takin a lungdam hi. Topa'n thupha hong pia ta hen. Pu Suan tung zong nakpi tak lungdam. Lungdam peuhmah ei, Mangpi lungdam, kei lungdam zaw ing ei, ka ngen nop teng zong, i mite theih zak, a zak theih nading maw. Amau a theih lo zong tampi om ni tak ciang ah, amau a ding zong, bututa khat le kei panmun le kei ngaihsutna, kei nuntakna zong, a thei nuamte a ding ah, bututa khat zong suak ding cihna tawh, nang tungah zong ka lungdamna tampi hong ngen nuam ing ei. Lungdam ei maw le. Lungdam ei le.